Сахара информационной берии Кюнискута Хартенгород, студия Евгений Тойтонов, Релибин Магнекл Гастек, Бюгинги Берибдитен. Кедер Султанагам состав Джон Пенсиета Алтахылай, Юздехете Брыген Юрдюга. Кюнбюгин Республикага Кюджуер Сюрбе Биро Юрбахарын Бурота, Уаникки Улус, Отуд Бес Нехленелях Полнын Бриенцеп. Астык-кыстык-кыстыкка котонун лабыга генераторнан кысырдыган алор бытатты жүркөгөн фермер Гаврил Масаевка уот элементтардан сагалатылар. Икидинче хүрбе бир хылга пенсия алтыгыла үздехете бірген индексацияланыйга бұтығынан Россия президенті Владимир Путин Кремльга сенатордарғы тікірсі хүтігер ехіндеді. Кәдер сылға пенсия алтыгыла үздехете бірген үрден сабағылынар инфляциеттен балтыра түгіл үрдік болар. Социальный страховкалағын фондатын онына пенсия фондатын доходтыра түхеді атчабыттырын дәйін негеленгені өйірі бәхәтістіпелер бары толуқтыра ден дөддібағылыға білетеді. Манисерге Владимир Путин кетинче хүрбе бир сыл токсунню бастыгы күнүттен ия капиталын суммата сүрбе үз тыгынчынан үрден 639 тыгынча 332 соккубайгатыгне хиға денетті. Онуға бастыгы оға түрі хүнігер көрілдер төлі бір суммата 302 тыгынча кәдіңе хоккубай болуға. Тойду президенті хитнер бітнен бұйылғы сылдағы тухайыға демографияны онына жиек әргені өйір комплексіне мерілдер әтілі біттірі. Бұғылар олыққа келдерерге бұйыл 700 миллиард көрілі біт болдағана 2-тігінші сүрбеу сылғы дері бұ сумма 1-2 триллионға дері үрдеуға. Сумма выплаты при рождении первого ребенка составит почти 484 тысячи рублей. То есть возрастет, но там будет 483-882 рубля. То есть вырастет более чем на 17 тысяч рублей. В 2021 году расходы по национальному проекту в сфере экологии будут увеличены почти наполовину. В целом за три года из федерального бюджета на охрану окружающей среды впервые будет направлен 1 триллион рублей. Эти средства пойдут на развитие инфраструктуры обращения с твердыми коммунальными отходами, снижение уровня загрязнения воздуха, оздоровление рек, озер, на охрану и восстановление лесов. Будет продолжено финансирование работ по ликвидации свалок на территориях городов и объектов накопленного экологического вреда. Аспыт суккаға сақағырегері бейхетті 15 кихи коронавируста ата республика тағы суғол штабдан айдарынан өрдік әлбәқ кихи Джакуускай ғағырында 30 сәтті. Мәңі қаңыласқа 9, мейірнеге сәтті, алданға онына бүліуге 5-ті, аммаға 4, ұғыс алданға 3, намға онына чүрапчыға 2-лі, онтан Ленске районығар 1 кихи коронавируста ата. Аспыт суккаға тұстақ өлігеттер 4 түгіншекеріне анализ оңырдылар. Қаңыласылуын ұлаға нәхелеген аттығар тақсыбыт сол бұғыландығар бір кеге сор мағоланда. Мұтығынан бігеге қанал бұтығар Доробия қарыстабылы министер сипетігар еңдерділер. Суғал сұлыспайлы әттер әтелерінден соппар мастын аттығар соғытаға еңнан іспет, әрді социалны әтеміне тарған бұтынан ұмнас федеральны солға Toyota Fielder мастына самасвал кәнегәртейен кәтелі бі. Бүгін ғасыр даңы тұрғынан ойыр бағардырттан сылттан кейін қоракқа салғын кірті тәбелетеліне, екі көрдерінен норманы қазды төгіл көғар бұд. Онтон ұлыстары дәрбет болаққа чүрапчы амма татта ұз алдан, томпо ұз мая ғорнай қаңыла сөлі өхіме ғұнтар өхә білі онынан ұрба ұлыстарын 35 негеленілік бұның бұруы әме бүріенсіп. Авелі сақыранаға хетінер біттерінен күн бүгін республикаға сүйілбе бір ойыр бағары тұрар. От солан аспыт сіріниені 735 гектар ғатыңнесті, сұлқы хегер 6 от көйтінде ағыз бағары тұстағыл хеттер ұңыр ордылар. Оту бұқ сұлға 615 техника 300 кеге түбігірді. От 16 күніттен балаған 15 күнігердері бүтін Россиятағы «Гордость нации» беремее бастығы түхімеға ұтылында. Тіреатшілер әтті номинациянан хаяпқалар оқым ұйдылар, сақағариттен нуапсая биохүні саяпқа келді. Конкурс 2 түхімеға балаған 30 күнігерд түміктенер, 100 түміктер түхімеға 6-ні әттіс күнігердері ұтылды. Нағарадылары сумағылығы күнігер сөп түбәлінерін тұттарықтыра. Үгілет бүлі ұлғыттан 200 км тейтші өрес ұңғар сытар ол күрдік манна саға әбәнке түрбелән олырар негелегер. Олықтауқтар тұғы қағайсты батынан онына бұлдынан жарғыралар. Сихилей Александра Қабытчарова көпсер.
манан урук ике энси дива бадала кал бака эрей бевола чонну хүлдэ чөй доңор хаҗалар ите бев долаттар бит. Лидия Кузнецова жетинаттанагы улуса сас күһүн бадаран болан келиге барыга харгыстары көрсөр боллагана аны мантан инне кумак кутулдан сол буттуп суа ден үэрэр кини үгүлэт түрү толуктоого кендики сылларга нехилекке сергек сийи таксан эрерин кайгы белиетир. Инес кубера площадь победы оголоро аньюрити плашаккалар ытык томторин барытта чөй баттык оңохуллан үхактыр сидбите сакабалагана бартоон нук биэне үлө бого бара турар офсайнан эдер жондор хүрдан үлөлиллер. Күн бүгүн манна улуктоох көгүлэхиннери өйүр тосхол иитинен улуссалар оңохуллаллар кыстыкка кийдиге белемненен үлө ханнас териллер. Элбек ходуу ууга бара хар жанотто ыксыта хыртта олду болорутта жондор хин оно манан тыыннан үйөнөн оттаннар эн быйыл кыстыр опутун булунан олор оботтек. Икки сүбетче коргормостагы тутабыт онто сылгыбыт үч үчтен такка төбөлөкбүт. Онно буланнан аммыт бу агы сүз тонна ото отто такпытен буламытын оттон. Сүз бирген толордубут тек канат. Олоктоктор эбе көмүс катырыктагыттан бери хиннерен каратыы булдуттан амсаян бир баачы жаханан олороллор инникитин манна өссө саха ынагын ийтерди буланныыллар. Күн бүгүн олоктоок жахалта күүхүнен бион тебого анаан котон тутууда барар. Он исерге балыгы ыыхыр сыяк туруага эхил агыз квартиралаак таз жээ жендейега. Элине оттун булдунан балыгынан жарыктанар. Бу отурутагата былыгыңаттан туруусаммыт. Балгы ыыхыр каптильнай сыах тутуактаах бут ол оборудованиетин Москва кураттын Хакастан атыылаан ыдыбыт манна улуус көмөлөшпүтө онон бу сүрүн жарыкпыт бул балык жарыкпытын өссө хайыннар ылла хурктал дедиидебит. Эти курдык тесирин сайыннарыга тухуланмыт программаларга үгүлээттер да кытталлар төхө доро юон кийниттен тейитчи суала ийхэ суак да боллар нехилек сайдарга жолухар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлү Луха. Татылуун чөркөк бөхөлөгүн улуктоого Гаврил Масаев же керген фирматын сайыннарыга тухуланмыттыы хайстыбаты министерствитин гранын ылан туттубут котунугар уота суок болон котунун түбүгүн генератор көмөтүнөн быхаран кыстабыта. Бу күндөргө 30 метр дылдан кахайстыба бир улакан кыхылгата быхарылдар болла. Дүрт сыллагыта бахана кайыстыбатыр иммит Гаврил Масаев бу котонун гран харчытыгар былырын туттан кирбит. Эби сүйхү атыгылахан сет тоонча ура мостагы кыстаппыт. Бу күннерге Гаврил котонун мостатын үрдүнен эби каптагын телеген тогута кайыта үктемметин бөлөктөх. Котон бөхөлөктөн балачча ыраак сирге баарынан кайыстыба сүрүн кыхылгатынан 30 минкиллери эте. Сылустата үгүс кепсети сүйрүү көтүү түмүгер бу кыхылга быхарылдан аны генератор көмөтүнөн түбүгү үмүрүтүү умнулуктах. Бир ыл болот уруубуна кетишпепит. Былырын кийриякпеттен заявка уруубуну батчалар кабаракпыдым август ыйга деду. Быжа туолан туолан экертен экертен багылыкпыт эме экертен экертен сүйрөн көтөн элбак камсаам боодо болла сүйрүү көдүү боодо болан ката түгөн маадык бир ыл ийгер уппу кийре болла баарылла барата белем алар ооталок бу кодону мээр уодум тадылдан турар жээбер эме уода тадылдан турар. Провод кидде даганы кободуттаны бардан дарыктах. Үлени чепчетиекте котону сандардыктах жоон камсаны бу күннерге сагаланды. Кайыстыбага вот киллерге туттан барыта отуттан такса вот тирага турууга. Үскейлек бригада Гаврил Масаев базатыгар үрдүттөн олорон сырсырда агыс частан борук сорук болор жери туттумактыр. Материал буду бар олорор серге кыхылга суук итияганан качыылар үлэт кийека ол боллага дии сүрүнө дехеллер болаттар. Ото топората улагана высокой, ото 1000 киловольта, он на бес опората тохта. Это низкой, уже коровник лаборар булади. Он на улагана истепутор, улата улагана туга, подстанция это. И кюхич бьян 1000 киловольта, и вольта улар булади. Тех заданий, ну, холовор 9 метра лы тюхтах пыт, он на 9 метра тюхавит. Холовор вешни мезатана харахтах пыт. Чагана сывая, холовор будущим пучение лантахан кальбет. Алтыныга от ситимин тарды түмүктенен күстәк уляга тирек болар кетехилек от сандарыга. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Саха телевидениете, Таатта, Чөркөк.
Меняхангла сулугуни верня читин кюннюгай китин чагунага сылтан иди концепциятын алта кайыскатгар логурар. Дойдутугар бернилях, дойдутын таптыр, ытыктыр, сердэх, апетнестях патриот огону итан тахарар сыллах верня чи кюннюгин Владимир Ларионов атынан Майя Орто Сколатын педагогическая коллектива оңырын улуыз Казбиди верня читай бу кюннюгинен вернергер төхи болар. Сейлі келер материалга. Меня халас лухун биллилях иннигер уктар киен туттар жанын ситихилергер ологран. Уренетчи инники детин сөпкеталаргар онна олоккоту ханаргар. Улус уренетчидин күннюге улахан солталах. Бу күннюкке кирбит материалнан ого сайдыытын ситихитин кетен күрек косып. Икки сылустатыгар оңхуллан туханылла сылджар күннюк уренетчи болгом татынтардан, ого түрөбит дойдутын историетин билен уеретен чинчиен интерьер дебит. Оттон байылгы күннүккке аныгы технологиялар туханылдан уратылах болбут. Байылгы тақсыбыт күннүк бетмандық бұғылах QR-код керейті болыр. Бұне манан тұл вернәтчі ұчутал онына түріппіт дағыны кейрен түліпен нүңе бұл QR-кодқа түліпен нүңе скандырының кейрен туханан бейтін оттон олығыр видео материаллары бұ жон туғынан видео материаллары көрін олығыр туғынан сөптен. Бүгіннігі үйренетчірі болбаққа класылай атчылары ұчыталар әме туғанан QR-кодынан кейрен видео материалларынан класс частарын, уроктарын, әме ұтықтарын сөп. Бұ манна біге класс частпыт темалара, оғылар күтті қайда құлалықтәкпіт, іс қоғана барты кейрі алдар. Оның біге бұ дневник бұдын, ұнышталаты дневник, хақылыты бүгіннік, дневник бұдын халық хамы бұ класыл ачыдар білінгі ұратывыт бігеға бұ барсы, білі бітер бігеға көмілігер, оны өлі бітін чепчетер демет. Маңдагі кластын 11-іс класқа дері ұлыс білілігі жына опсайы 105 кейі аттыра, кіннер ұлық қозы дейлері сихилі кепсенер. Неделі айы класс чағығар біге ұтық жыны күтті білсігевет. Кенлер алғы көрілері бияқы үтті қалабыр болар. Күннігі оңырын тахарбыт айыр бөліқтыл ұчыталлара, сақалы, нұтчалы оннан ғырискайтылларынан, оғы өйігер санатығыр тиімтие бай материалы аян тахарбыттара барат түнен керақсы біллях. Зоя Герасимова, Сақатер Веденете, Мене Қаңылас, Майя. Балаған ең хүйбәттес күнігер өрі бүлігі Сақа Республикатының сударыстығынығын күнігер Джекускайдағы патронға сылы түміктері ат сүйлүйті болуға. Ол күрдігі бүкін дейірбі Сақа Республикатының бірі бұйтылыстығының бірсіздәтілін Тұқа Хайсуатын министерін бір естерігер алта сүйлді ұтылыға. Ол күрдігісіз пәйелдіктер тұхынча 600, 2-тұхынча 200-ке екіте, 3-тұхынча 200 метрға, онына 1 километрге әлін-кәлін түсі өктірі. Білдерін күрдік коронавирус жаңайтыны бетінден себәстен сүйлді көрі әчіте соқ, Роспотребнадзор барыр дебелден тұтуған тұран ұтылар. Сүйлдіңі сақаны қысанды көддірер хитнері кампания ғасырда 10 частан күйоқ экранының көддірі оға. Бұл часқа сақалы тұлынан тақсар ғану мөдетінне кәтінге болын көрсе қалері.